Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, dimteng ni Ruben iti pagdagdagusan da Lakay Ignas, ngem dagus a pimmanaw daytoy. Nakuna ti lakay nga adda saan a nasayaat a mapasamak gapu iti panaglibas ni Ruben. Nagturong met da Diana ken Baket Ansing iti dagus da Lakay Ignas, ket impakaammo ti lakay ti panaglibas ni Ruben. Nagdandanag ti balasang gapu iti naammoanna. Iti sabali a bangir, immawag ti maysa kadagiti buyot ni Lindon, ket impakaammona a karangrangetda ni Ruben. Nagturong a dagus da Brando iti nasao a lugar. Naglabasen ti sumagmamano nga oras, ket dida pay la maparmek ni Ruben. Kabayatanna, iti panagmaymaysa ni Brando. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Nasinniasakon dagiti dadduma a kakaduak. Dagiti met dadduma, umasidegen ditoy ayanko. Brando. Ruben? Dika aggaraw, Brando. Maysa la a kalbitko iti gatilyo. Sigurado a mataykan. Ruben, pangaasim, ta dimo iputputok ti paltogmo. Ala, ibabam ti paltogmo. Kartingam. Wen, Ruben. Ayupka, Brando. Ammok a dakayo ti nangplano iti pannakabaludko. Ruben. Pudno kadi ti atapko? Ha? Diak ammo dayta nga ibagbagam. Awan ti pakainayganmi iti pannakaibaludmo. Diak kayat ti ulbod. Nagalis ti biagmo, Brando. Ngem kadagitoy a gundaway, saankan a makalibas pay. Ania? Patayenka itan. Agawek ti paltogmo! Dimo agawek ti paltogmo! Naipatam ti paltogmo, Ruben. Daytoy ti para kenka. Oops! Nalaingka nga aglisi. Daytoy pay ti danog. Oops! Saan nga agdisso ti danogmo kaniak, Brando. Daytoy! Oh, diakon maawagan ti cellphone ni Brando. Naparmekda ngatan ni Ruben. Onyol! Apay kadi, boss? Diakon makaidna. Kayatkon ti mapan iti lugar a pagrarangetan da Brando. Kasta kadi, boss? Laplapdannak itay ni Ninong a saanak a mapmapan iti ayan da Brando. Ngem diakon makapagteppel. Kayatkon ti makiranget. Ania ngarud ti planom ita, boss? Imanehom diay lugan, Onyol. Mapanta iti pakapaspasamakan ti ranget. Nakakaasin ti langam. Ngem saanak a maasian kenka. Kaasiannak, Ruben. Dinak koma patayen. Parigatenka. Agingga nga agkapsutka. Ano? Ilata na po ka ni Brando. Daytoy a banda ti nagturonganna itay. Napananna ngatan? Sawaran tayo ti aglawlaw. Ang maganda tayo. Kitaenyo! Adda paltog a naragrag ditoy. Amangan no paltog daytoy ni Brando. Nalabit a paltog dayta ni Brando. Delikado. Amangan no dakesen ti napasamak ken ni Brando, kakadua. Ayan dagiti kakaduayo? Sadino ti ayan ni Brando? Saanmi a masarakan ni Brando, Boss Lindon. Ania? Iti nagsardeng ti ranipak ti paltog, kellaat met a nagpukaw ni Brando, boss. Naparmekyo kadi met laeng daydiay a Ruben? Ay, saan, boss. Kasla asuk met la a nagpukaw. Nakadu ti napasag a kakaduami, boss. Ala, agsublikayo iti kabakiran ket sapulenyo ni Brando. Amangan no nayaw-awanen daydiay a tao. Nagsakit ti panangpungom kaniak. Ken sadino daytoy a lugar a nangipanam kaniak, Ruben? Maysa nga abandonado a bodega, Brando. Ruben, agpakpakaasiak. Dinak koma patayen. Diak pay kayat ti matay. No kayatmo ti agbiag, sungbatam amin dagiti damagek kenka, Brando. Sige, Ruben. Sungbatakon dagiti damdamagem. Basta dinak patayen. Adu ti rumbeng a sungbatam, Brando. Sapay la koma ta saanka nga agbiddut kadagiti isungbatmo. Wen, Ruben. Umuna, dakayo kadi ti nangpatay iti Daydi Alona? Ha? Ur-urayek ti sungbatmo, Brando. Dakayo kadi ti nangpatay iti Daydi Alona? Ni Lindon ti nangpaltog kenkuana, Ruben. Ania? Binilinnakami a kemmegenmi ni Alona. Kayatnaka a balsen ni Boss Lindon. Isu a pinatayna ni Alona. Ania? Sige. Ibagakon ti amin kenka. Basta wayawayaannak laeng, Ruben. Ibagam amin nga ammom, Brando. Wen, Ruben. Dumngegka naimbag. Basta dinakon patayen. Kumusta? Apay a saanyo a kakuyog ni Brando? Boss, sinawarmi ti kabakiran ngem talaga nga awan ni Brando. Uy, boss, oh. Karkarna daytoy napasamak. Kellat ti panagpukawna. Dimi nakita ni Brando. Ania? No saanyon a masarakan pay ni Brando, sigurado a pinatayen ni Ruben. Nalabit a kasta, boss. Nakitami pay itay ni Brando a nagsenyas kadakami. Ngem idi umasidegkami, awan metten. Pukaw metten. Delikado daytoy a mapaspasamak. Ala, aglugankayon. Mapantayo idiay safe house. Senyorita Diana, nakitam kadi ni tatam nga Ignas? Saan, Manang Celia. Adda laeng itay ditoy a. Sadino ngatan ti napananna? Saan a nagpakada kaniak a rimmuar. Ay sus! Delikadon, Celia! Ha? Apay a delikadon, Manang Ansing? Ay, amangan no napan nagsapul iti sabali a babai. Sika talaga, Manang Ansing. Saan a maaramid dayta ni Ignas. Siak laeng ti ay-ayatenna. Joke only, Celia. Kunkunak laeng daydiay. Amangan no masair ti riknam. Madandanaganak ngamin. Amangan no napanna sinurot ni Ruben. Ania? Ammo ni Tata Ignas no sadino ti ayan ni Ruben, Manang Celia? Amangan no nagpaspasarak ni Ignas, senyorita. Kellaat ngamin a rimmuar a saan a nagpakada. Nalabit a kasta ti inaramid ni Tata Ignas, Manang Celia. Sinurotna la ketdin ni Ruben. Kunakon ket a ditoy ti pagpakniam, Ruben. Ditoy a lugar ti nangikabilanta kadagiti armas. Wen, Tata Ignas. Natalged daytoy a lugar. Nagpaspasarakak laeng nga immay ditoy gapu ta kayatka a makasarita. Saanakon a nagpakada pay kada Celia ken Diana. Adda idiay dagustayo ni Diana, Tata Ignas? Wen, Ruben. Nagkuyogda ken ni Ansing. Wah. Ala, umaykayo iti ayan ti nangirakedak ken ni Brando. Awananka iti bain, Brando! Kurang pay dayta nga inaramidko! Ayupkayo iti amom, Brando. Pinatayyo ni Alona nga anakko! Uston, didakon parigaten pay. Tata Ignas, siakon ti manggibus iti biag ni Brando. Ruben, kunak man no wayawayaannakon kalpasan a maipudnok ti amin kenka. Pasensiakan, Brando. Diak tungpalen dayta nga imbagak kenka. Ania? Adtoy ti igam. Ha? Sika mismo ti mangpatay iti dayta nga awanan bain. Daydi Gardo nga anakmo, Tata Ignas. Ni Brando ti nangpatay. Ania? Lakay Ignas, pakawanennak. Oh. Imbaonnak la idi ni Mister Fortesa nga ama ni Lindon. Ayupkayo! Kunakon ket a dakayo ti nangpatay iti daydi Gardo nga anakko. Saankayo pay la a nauma. Pinatayyo pay daydi Alona nga anakko! Lakay Ignas, pagayatan amin daytoy dagiti amok. Nagtungpalak laeng iti bilin. Ruben, diak kayat a maymaysa la a bala ti mangpatay iti daytoy a tao. Oh. Ania ti kayatmo nga aramiden, Tata Ignas? Kayatko a mariknana pay ti rigat sakbay a matay. Talaga a saanen a makontak ti cellphone ni Brando, kakadua. Wen nga agpayso, boss. Ania ngatan ti napasamak kenkuana? Delikado no agbayagtayo iti daytoy a lugar. Ta amangan no kellaat nga umay dagiti pannakabagi ti linteg. Kinapudnona, boss, nagwanawan dagiti dadduma a kakaduatayo iti posible a lugar a papanan ni Brando. Kasta kadi? Wen, boss. Sa pay magagaranak metten a makigubat iti daydiay a Ruben. Narigat a kalaban ni Ruben, boss. Nagadu kami, ngem dimi naparmek. Nakapuy-kayo laeng a makilaban. No nakamakamko laeng itay, sigurado a natay itan daydiay a Ruben. Boss. Saan nga agbalin kaniak daydiay a Ruben. Boss. Pakamatak iti bala agingga a matay. Boss. No dinak la linapdan ni Ninong, nakaumayak a dagus iti pagrarangetanyo. Saan koma a nagpukaw ni Brando. Boss. Boss. Ni Papa ti umaw-awag. Boss. Ala, panawandak pay laeng. Sungbatak ti awag ni Papa kaniak. Lindon, kumusta ni Brando? Nasarakanyo kadin? Saan pay. Kellaat latta kanon a nagpukaw. Ania? Agawidka pay laeng idiay apartmentyo, Doña Dolores. Apay a pagawidennak, Lindon? Mabutengak. Amangan no patayennak ni Ruben. Saan a mabalin nga agtalinaedka ditoy safe house. Gapu ta sumangpeten ni Papa. Ania? Agawidka pay laeng idiay apartmentyo. Agpakpakaasiak, Lindon. Dinak koma papanawen. Diak kayat ti agmaymaysa idiay apartment. Amangan no kellaat nga umay daydiay a Ruben ket patayennak. Dimo unayen ti panagsubli ni Brando ditoy safe house. Nalaka laeng itan ti biag ti tao. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Ninong? Nagmalem a nagpukaw ni Brando. Nangruna, ket naipasungalngal iti ranget. Maymaysa laeng ti kayat a sawen dayta, Lindon. Missing in action. Mabalin a nagpukaw laeng. Wenno saan, maysa itan a nalamiis a bangkay. Ania? Ni Brando a nangisuro kenka no kasano ti lumaban, nagpukawen. Kayat a sawen dayta. Posible nga amakennaka met daydiay a Ruben. Dimo koma sawen ti kasta, Ninong. Nakasaganaak a lumaban. Lindon, saan a gapu ta naisurodaka no kasano ti lumaban, ket kabaelamon ti makiranget. Annad ti kasapulan. Nangruna ket sumangpet ti amam. Ninong. Dimon panunoten ti panagpukaw ni Brando. Ti ketdi asikasuem ita ti isasangpet ti amam. Addaka gayam ditoy safe house ni Lindon, Dolores. Ha? Wen, General. Kumustaka? Okay lang. Oh, apay nga agkirem-kirem ti matam a kumitkita kaniak? Kua, nabayag a saanka a nakita, General. Ay na. Nagtaerka latta. Uray sika man, nagpintaska latta. Saan a nagbaliw ti langam. Ania ngarud ti kayatmo a mapasamak ita, General? Kayatkon ti agawid. Ania? Apay, adda kadi sabali nga ur-urayem nga isungbatko? Ur-urayak nga ibagam kaniak a kailiwnak manen, General. Nalpasen ti amin kadata, Dolores. Awanen ti namnamaem pay kaniak. Ania? Panawankan. Agdigoska tapno mapukaw dayta a marikriknam. Kakadua! Agdalustayo a naimbag iti aglawlaw ti safe house. Inton sumarunon nga aldaw ti sasangpet ni Mister Fortesa. Oh, Nyol! Wen, Nyol! La, agtignaytayon, kakadua. Masapul a nadalus ti aglawlaw, ta masangpetan ti maysa pay nga amotayo. Lakay Ignas, dinak patayen. Pangaasim. Brando, adun ti pinataymo. Ket no ania ti inaramidmo iti pamiliak, isu met ti aramidek kenka. Lakay Ignas. Awan ti karbengan ti kas kenka nga agbiag ditoy rabaw ti daga. Mataykan, Brando! Ania ti mapasamak ken ni Brando? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.